Ya, oke, stop. Kena gelato ni, gelato. Pede, pede, pede. Siap, gerak. Ya, dia gelato, Pak. Kaput ya. Angkat, tegak, maju. Jalan. Bisa, bisa, bisa. Siapa kita? Kelas 11 Rebel. Langkah tegak, maju! Jalan! Jalan di depan. Maju! Jalan!